Hayırlı aqşamlar, studiyada men, Alime Mustafayeva çalışam, künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Yıl yañı, meseleler eski. Mında cemaat territoriyalarını abadanlaştırmaq boyunca işimiz pek çoq, yol qurucılığı boyunca, feldşer-ebanay noqtaları, ambulatoriyalar quruluvı boyunca. Aqmeçet rayonında halq programmasınıñ amelge keçirilüvi devam ete. Balalarnı qorçalamaq maqsadınen. Men tibbiy hadim olğanımdan ğayrı, men ana olam. Ana olaraq men öz evlâdımı qorçalamaq kerekim. Yarımadada ösmürlerge aşı yapıluvı devam ete. Milliy leyha içün fabrika. Biz istisalnı eñ azdan eki kere arttırdıq. Kölem sutkada üç yarım tonnağa yete edi, soñ ise bir sutkada yedi tonna çıqarıp başladı. Aqmescitte istisal optimizatsiyasını ögretip başladılar. Yıl yañı, perspektivalar ise eski. Qışlıq kontrakttan soñ Qırımda halq programması yañı siltem ile çalışıp başlay. Regionnıñ inkişaf planını belgilegen eksklüziv vesiqanı memurlar adamlarnıñ sözlerine köre tizdiler. Müddet beş yıl, amma endi paytahttan uzaq yerleşken köylerniñ sakinleri içün FAPlar, mektepler, bala bağçaları ve medeniyet evleri çalışa. Yalı kenarları da abadanlaştırıla. Aqmeçit qasabasında qışta qurucılar endi kezintiler içün yalı kenarınıñ promenad zonasını azırladılar. Kelecek künü ne bekley, yani nasıl aşlar? Endi Qızıl Çoñrav mektebiniñ talebelerini böyle sual raatsızlay. Evelleri ülelik büfetke ketirilgen şeylerni aşay ediler. Şimdi ise er şey tamam bu yerde pişirile. Süt mahsulatı mıtlaqa irimçik, sebze, meyva, olarnı yahşı aşatmaq kerek. So for the next lesson we have to finish our project. Okay. Rayon merkezinde bir qaç mektep bar. Endi rayonnıñ intellektual merkezi bir yerde olacaq. Üç yıl içinde Aqmeçittiñ üçünci mektebinde Toçka rosta adlı qoşma tasil merkezi, bundan da ğayrı müendisler ve Kurçatov sınıfları açıldı. Bu sınıflarda diqqat esap fenine ayırıla, em de konvergent tasilge, bu bir qaç fen birleştirilmesidir. Soñ da balalar proyekt faaliyetini ögreneler. Belki Aqmeçitte Kurçatov sınıflarınıñ mezunları aynı böyle ad taşığan paytahttaki institutta oqurlar. İlmiy-tedqiqiy merkez kadrlar azırlanuvı boyunca Qırım Tasil nazirliginen beraber proyekt üzerinde çalışalar. Merkez endi bir yaşında. Bu köy mektepniñ atta yazlav basseyni bar, amma o 1996 seneden berli çalışmay. Tasil, medeniyet, raatlanuv, qasaba inkişafınıñ qısımları, olar epsi Aqmeçitte bar. Yerli sakin İrina mında doğdı, amma böyle dülber yalı kenarını ilk sefer köre. İşçiler tamiratnı bir-eki ay içinde keçirdiler. Qaldırım plitkası üstünde piyadeler içün sızıqlar bar, ayaqmaşinacılar içün zona ayırıldı. Asılında balalar yahşı çalıştılar, el olsa da, suvuq olsa da, imkânı olğanı qadan keñleştirdiler. Evelleri bu yerde qaldırım bar edi, mına bu qadar seviyede. Aqmeşit qasabası inkişaf etüvge köre regionnıñ flagmanlarından biri, amma episi bir Qırımnıñ ğarbında yerleşken rayonda halq programması içün iş bar. Mında cemaat territoriyalarını abadanlaştırmaq boyunca işimiz pek çoq, yol qurucılığı boyunca, feldşer-ebanay noqtaları, ambulatoriyalar quruluvı boyunca, umumen, vazifelerniñ kompleksi büyüktir. Endi azır olğan obyektlerden rayonnıñ ğururı, Kolos Limen qoruq müzeyi. Bu federal maqsatlı programma çerçivesinde yapılğan iş. Umumiy kapital tamiratqa yaqın on beş million ruble masraf etildi. Ekspozitsion zallarda iş eki yarım yıl devam etti. Yerliler ve turistler ayrıca diqqat etken yer bu divardır. Bu yerde tasviriy tarih pazl Ulu Vatan cenkiniñ detallerini ğayrıdan tikley. Aqmeçit sakinlerinden 236 kişi cenkniñ birinci künleri cebege kettiler. Ne içün aqmecitliler deseñiz, çünki qasabanıñ adı 1944 senegece Aqmecit edi. Fotoresimlerde birinci mobilizatsiyada cebege ketken adamlar. Rayon nasıl inkişaf etilecegi memurlarnıñ defterlerinde qayd etilgen. Bu halq programması çerçivesinde yapılğan ve yapılacaq iş aqqında hatırlatqan yazılardır. Er bir rayonda keçirilgen reviziya neticesinde halq ve akimiyet vekilleri. vekilleriniñ toplaşuvı keçe. Yerliler mesüliyetli şahıslarğa keyfiyetli yaşayış teşkil etilüvi içün doğru yol köstereler. Halq programması amelge keçirilüviniñ müddeti beş yıl. Er şey bıltır yazda başlandı. Kelecek sene yazda ise memurlar Rusiye prezidenti ögünde birinci esabatlarını berecekler. Susana Sadıkova, Taras Breznitskiy, Seit Vlilâyev, Millet içün, Aqmeçit rayonı. Qırımda eki yüzge yaqın ösmürge koronavirustan aşı yapıldı. 12 yaştan 17 yaşqace balalar aşılanuvı yanvarniñ 28 künü başlandı. Sançı yapıluvı içün ana-babalar yazma şekilde razılıq bermeliler. Aşılama kampaniyası aqqında Susana Sadıkova tarif ete. Sançıdan soñ Polina Gebelni yarım saat devamında ekimler közeteler. Qız tibbiycilerniñ tevsiyelerini diqqatnen diñley. O, 16 yaşında ve bu onıñ içün koronavirustan ilk aşıdır. Ayta ki, em özüni, em de yaqınlarını qorçalamağa istey. Menim qorantamda er kes aşı oldı. Men de aşı yaptırmaq kerek dep qarar aldım. Çünki şimdi böyle mevsimdir, adamlardan hastalıq yuqa ve böyle bir qorçalağan şey olmalı. Qaramanımız anasınen beraber keldi. Natalya Gebel sekiz yıl poliklinikada emşire olıp çalışa. Aşı yaptırmaq imkânı peyda olğanınen evlâdını birden yazdırdı. Men tibbiy hadim olğanımdan ğayrı, men ana olam. Ana olaraq men öz evlâdımı qorçalamaq kerekim. Bizge böyle imkân berildi, birinciler sırasında aşı yaptıra bilemiz. Biz fursatnen faydalandıq. Biz fursatnen faydalandıq ve 21 künden soñ da kelecemiz. Ana-babalarğa qasevet etmege sebep yoq, dey ekimler, aşılamaq havfsız. Bala vaktsinası buzlatılğa ola, büyükler içün de Gamkovidvak buzlatılğan kele. 18 gradus suvuqta buzdolap kameralarında saqlı tutula. Bundan ğayrı Epivak ve Kovivak vaktsinaları ola, olar adiy buzdolaplarda ekiden sekiz gradusqace tutula, olarnı buzlatmaq kerek degil. 12 yaştan 17 yaşqace balalarğa Sputnik M vaktsinası yapıla. O, büyüklerniñ vaktsinasından biraz zayıfça, amma o da eki komponentli. Sançılar arasında 21 kün keçmek kerek. Balağa sançı yapıluvı içün ana-babalar yazma şekilde razılıq bermediler. Aqmescitteki poliklinikada yanvarniñ 28-den berli endi on balağa aşı yapıldı. 15 yaştan büyük balalar kerekli vesiqalarını özleri toldura bileler, amma onı er kes alıp olamay. Qarşılardan, 12 yaşqa yetmegenler, keskin respirator hastalıqlar, allergiyaları ve ağır hronik hastalıqlar, ters allar olğanını körmedik, iç bir şikâyet ve muracaat etüv yoq. Balalar ve ösmürler aşılanuvı Qırımda yanvarniñ 28 künü başlandı. Böyle sançılar yapıluvı boyunca birinci yerde Qırım paytahtı. Bizim eñ büyük mesken yerimiz bu Aqmescit. Bu yerde eali sıqlığı büyük. Şimdilik bir de bir raqamlar aqqında aytmaq erte. İstegen er kes içün episi tibbiy meselelerimiz temin etildi. Bugünki künde vaktsina bar, keliñiz, alıñız, yaptırıñız. Yanvarniñ 28 künü cumhuriyetke vaktsinanıñ 1200 dozası yetip keldi. Onı 27 tibbiy müessisege darqattılar. Bütün devirde aşı 195 ösmürge yapıldı. Susana Sadıkova, Akim Bekirov, Millet içün. Aqmescitte fabrika protsessov, yani ceryanlar fabrikası açıldı. Qırımda evelleri böyle şey yoq edi. O, ötmek kombinatı bazasında çalışacaq. Böyle imkân İş semereligi adlı milliy leyha sayesinde tapıldı. Añılğan milliy leyhada 27 regional müessise iştirak ete. Esas maqsat, işhanelerniñ işini optimizatsiya etmek. Tantanalı açıluvda bizim mühbirlerimiz bulundı. Operator nomer 4. Dörtünci operator toplanğan şeylerni qabul etiñiz, lütfen. Aqmescitte birinci fabrika protsessov, yani ceryanlar fabrikası açıldı. Bu İş semereligi adlı milliy leyha sayesinde mümkün oldı. O, işhanelerniñ işini optimizatsiya etmek ve olarnıñ semereligini yükseltmege yardım ete. Ceryanlar fabrikasınıñ idmancıları er bir talebe içün mahsus oñaytlı shemalarnı işlep çıqaralar. Суть бережливого производства. Bu işniñ maiyeti şunda ki, er kes standart boyunca çalışmaq kerek. Sımarışçınıñ talaplarını icra etmek içün bunıñ içün ne müimdir? Mahsulatnı vaqtında ketirmek, o yüksek keyfiyetli olmalı ve belgilengen fiyat boyunca. Ceryanlar fabrikasında iştirakçilerni bedava ögretecekler. Olarnıñ vazifesi İş semereligi adlı milliy leyhada iştirak etken müessiselerniñ mütehassıslarını azırlamaqtır. Milliy leyha amelge keçirilüvinen Qırım kompetentsiyaları regional merkez oğraşa. Bu işniñ kuratorı ise Cumhuriyetniñ İqtisadiy inkişaf nazirligidir. Ceryanlar fabrikası bizde unikal, çünki bizde em ofis ceryanları bar, em de ayrı istisal ceryanları. Biz bu simbioznı yarata bilemiz. Esas işni toqtamayıp, bütün ceryan nasıl çalışqanını añlamaq mümkün. Bu böyle bir zıncırdır. Qırımda ilk oquv merkezi ötmek kombinatında peyda oldı. Müessiseniñ kollektivi Qırımda birinciler sırasında İş semereligi adlı milliy leyhada iştirak etmege qarar aldı. Tseh özü kompetentsiyalar merkezine 2019-ncı sene tüşti ve bu ilk leyha edi. Bu yerde aqımlar tolusınen yañıdan tizildi. Evelleri mında bir aqım bar edi, ufaq daneli mahsulat istisal etile edi, soñ ise üç böyle aqım oldı. Yani biz istisalnı eñ azdan eki kere arttırdıq. Kölem sutkada üç yarım tonnağa yete edi, soñ ise bir sutkada yedi tonna çıqarıp başladı. Bugün İş semereligi adlı milliy leyhada 27 Qırım müessisesi iştirak ete. Ya считаю, что это очень мало. Menim fikirimce, bu pek az. Çoqça müessiseni celp etmek içün daa çalışmaq kerekmiz. Ve endi bizde kompetentsiyalar regional merkezi peyda olğan soñ böyle acayip ceryan fabrikamız da bar. Mına bu stendlerde köre bilesiz, istisal yüksetilüvi ve ileride iş yahşıca olması aqqında malümat almaq mümkün. Programma amelge keçirilüviniñ müddeti 2024-nci senegece. Onı tek keliri yılda 400 million rubleden ziyade olğan işhanelerde qullanmaq mümkün. Lenuza Bürseitova, Sevilâ Memetova, Arsen Fukala, Millet içün. Qırım sakini orduda hızmet etüvden qaçmaq içün Aqmescit voyenkomına haber bermege tırıştı. Bu aqta UFSB idaresiniñ matbuat hızmeti haber etti. Vazifedar şahısqa haber berüv maddesi boyunca cinaiy iş açıldı. Yaqalanğan kişige nisbeten büyük para cezası ya da sekiz yılğace aps tayinlenmesi mümkün. Bu vatandaş para bergen vaqıt qolğa tüşti. Onı UFSB hadimleri yaqaladılar. Onıñ maqsadı çağırılğan arbiy hızmetten qaçmaq edi. Haber 110 biñ rubleni teşkil etti. Soqaq bar, yol yoq. İçki qasabasında 50 evniñ sakinleri 30 yıldan ziyade yol qaplaması tamir etilüvini bekleyler. Bu ne vaqıt olacağı aqqında Susana Sadıkova sorap bildi. Mına, çuqur oba tepe. Muğayt olıp yıqılmayıp, dep Hatice Povar er bir çuqurnı aylanıp keçe. Yol endi 30 yıldan berli müşkül alda, dep şikâyet ete. Köresiñ mallarnıñ oba tepe. Mına, üç yıldan berli yuramayım, abına-abına yürem abında. Mına, sağ olsun Nuri ağa qonşumız, taçka-taçka taşıp, oğlunan ekisi, mına çuqurlar edi. Temizlep, tegizlep nettiler. Er afta İçki qasabanıñ sakinleri özlerini yol hızmetçileri rollerinde sınap, çuqurlarnı öz küçlerinen tolduralar ve böyle yamav tamiratını keçireler. Vot zdes vot podsıpali vot. Mında septik, köresizmi, mına rakuşka, baltanen uram, soñ sepem mına bu yerlerge. Er yer balçıq. Çöplük maşinası keçse, iş bitti. O ağır, er şeyni ezip, basıp kete. Soñ kene çuqurlar. Bu ne demek? Azbarda 21-nci asır. Bütün tırışuvlarnıñ neticelerini atta sakin yağmur yuvıp kete. Bu videonı qasabanıñ sakinleri yazda çekkenler. Çuqurlar o qadar çoq ki, olar qadırğa sığmay. Gogolâ soqağınıñ sakinleri de yollarını özleri tamirleyler. Nam nujna doroga, asfalt. Bizge yol, asfalt kerek. 1988-nci, 99-ncı seneleri yol yapıldı, greyder keçti, katok degen maşna keçti, asfalt yoq. Biz endi özümiz yolnı yamaymız, yürmekniñ çaresi yoq. Adamlar çeşit idarelerge yazdılar ve muracaat ettiler. Qasabanıñ daa bir meselesi, Gastela soqağında piyadeler keçiti olmağanıdır. Bu yolnen balalar mektepke ve bala bağçağa qatnaylar. Areket pek intensiv, maşina çoq, bir qaç kere qazalar oldı. Maşinalar şahsiy evlerge urula edi. Rayon memuriyetinde haber ettiler ki, Gastela soqağınıñ yolunı aprel ayında tamir etip başlaycaqlar. O vaqıt piyadeler keçiti de olur, nevbet em de Gogolâ soqağına kelip yeter, deyler. Sotrudnikami administratsiyi. Memuriyetniñ hadimleri munitsipal qurulışnıñ episi yollarını aylanıp çıqtılar, foto ve videofiksatsiya keçirildi. Bu malzemeler episi avtomobil yollar hızmetine yollanıldı. Gogolâ soqağında tamirattıñ müddeti şimdilik belli degil. İşler başlanması aqqında yerli sakinlerge evelden haber etecekler. Eger siz ağır vaziyetten çıqmağa çare tapmasañız ve endi çoq bir yerge muracaat etip netice körmegen olsañız, bizge yazıñ ve telefon açıñ. Telefon nomeramıznı ve elektron. elektron adresimizni ekranlarıñızda köresiz. Ondan da başqa muracaatlarıñıznı içtimaiy ağlarımızdaki saiflerimizde bekleymiz. Susana Sadıkova, Maksim Golubev, Millet içün, İçki rayonı. Kefede bala bağçası rekonstruktsiyasınıñ yarıdan ziyadesi yekünlendi. Bunen bir vaqıtta azbar territoriyaları abadanlaştırıluvı kete. Keçken sene yedi azır obyekt tapşırıldı, 2022 sene köstergiçler bundan aşacağı beklenile. Deñişmeler aqqında Davut Çahalov tarif ete. Bala bağçasınıñ rekonstruktsiyasını bıltır iyün ayında başlağan ediler. 1700 kvadrat metr, obyektniñ umumiy meydanlığı bu qadar. Şimdi qurucılar qapu-pencerelerni yerleştireler, işlerniñ yarıdan ziyadesi yapıldı. Müddetler boyunca biz büyük özüvnen ketemiz. Biz zan etkenimizge köre, yaznıñ soñuna, küzniñ başına bu bağçanı tapşırıp olurmız. Fitko soqağında azbarlar abadanlaştırıla. Çoq qatlı evlerniñ sakinleri pozitiv deñişmelerge quvanalar. Çoq kvartiralı evler keçken asırnıñ altmışıncı seneleri qurulğan edi. Altmış dörtünci sene tapşırdılar ve o vaqıttan berli bir şey yapılmadı desek olur. Elbet, memnünmiz. Abadanlaşuv Qırım Cumhuriyeti ve Moskva şeeriniñ akimiyetleri arasında tizilgen añlaşma çerçivesinde keçirile. Bu sene altı azbar renovatsiya etilecek. Volodarskogo soqağında bordürler yerleştirile ve yañı yol qaplaması töşele. Kelecekte yañı bala meydançıqları donatılacaq. Territoriyalar abadanlaştıruvı boyunca memuriyet bıltır köstergiçlerden de üstün çıqmağa niyetlene. Bunen bir vaqıtta şeerde miqyaslı tamirat keçirile. Biz keçke sene oñaytlı şeer müiti şekillenüvi programması boyunca beş cemaat territoriyasını yaptıq. Buña qoşma olaraq Moskva akimiyetinen añlaşma boyunca da eki cemaat territoriyası, yani bir yıl devamında yedi yer. Menimce, bu yaramay köstergiç degil. Abadanlaştıruv işleri yekünlenecek müddet, iyülniñ birinci künüdir. Daud Çahalov ve Ali Samedinov, Millet içün, Kefe. Tarihiy arbiy fotoresimlerde ve mektüplerde, bu cumhuriy konkursnıñ serlevasıdır. Onıñ ğalibi Krasnoperekopsk rayonı Zelönaya Niva köyünde yaşağan mektep talebesi oldı. Asiye Kartay 76 iştirakçi arasında birinci yerni aldı. Mevzunıñ devamı nevbetteki levhamızda. Balalar, sayı degenleri bu nedir? Asiye, çıq tahtağa, añlat bizlerge. Asiye qarta 12 yaşında, o alâcı. Krasnoperekopsk rayonınıñ Zelönaya Niva köy mektebi böyle talebelerinen ğururlana. Asiye pek tırışqan qız, episi konkurslarda iştirak etmege tırışa ve sıq halda mukâfatlarğa irişe. Tarih arbiy fotoresimlerde ve mektüplerde adlı cumhuriy konkursqa Asiye on kün devamında azırlandı. Jüri azaları cumhuriyetniñ çeşit mekteplerinde oquğan 70 talebeniñ işini baqıp çıqtı. Altı talebe ğalip çıqtılar, olardan biri, Asiye qarta. Cenk devirinde cebeden kelgen fotolar ümüt bergen bir timsal edi. Askerni onıñ tuvğanlarınen bağlağan yekâne bir yip edi. Bu tarihnıñ qıymetli vesiqalarıdır. Asiye qartanıñ ailesinde tek eki fotoresim saqlanıp qaldı. Mına bu foto 1942 sene çekilgen edi. Mına bu töpede turğan adam menim qarbabam. Aşağıda onıñ dostları. Mına er vaqıt qarbabañ cesür, vatanperver edi, dep tarif eteler. O cenkleşti ve iç bir vaqıt ruhtan tüşmedi. Öz işinde Asiye qarta qart dedesi İbram Asanov aqta fotoresimler vastasınen tarif etti. O flotta hızmet etti, kapitannıñ yardımcısı edi. Bütün cenkni keçti ve evge qayttı. Eki saifede talebe qartbabası iştirak etken tarihiy vaqialar aqta yazdı. Onıñ başından neler keçkenini, ölümler, qorqu, yaqınlarnen ayırılıq ve quvanç közlerini tasvir etti. Konkursta iştirak etmege istegim bu aqta tarif etmek ve özüm de bilmeknen bağlı. Maña Safiye Abdurizakova yardım etti. Tuvğanlarımız da bu fotolarnı yolladılar ve olğan malümatnen paylaştılar. Boş vaqtını Asiye qarta dostlarınen keçire, hayaliy kitaplarnı ve tuvğan tilimizde şiirlerni oqumağa seve. Er bir şeyni azırladım, pişirmek içün çiberek. Barıp yaqın qomşumızdan alıp keldim sıq elek, çünki hamur basmaq içün unı elemek kerek. O maqsadına irişmek yolunda emin adamlarnen kete. Yaş vatandaşımız endi zenaatını da seçti. O bank reberi olmağa istey. Susana Sadıkova, Arsen Fukala, Millet içün, Krasnoperekopsk rayonı. Şimdiki saatqa bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız, sağlıqnen qalıñız.